Guys, na mga binuhi ni mama guys, bago guys. Mga pit lover. Pit lover guys. Oh. Guys. Oh, buutan kayo mga pit bago guys oh. Oh, alo, naghawas ko nga tinai guys. Bago na niya binuhi guys. Manay pitoy-pitoy guys, manay pitoy-pitoy. Ay. Ora ba na iko ano? Bisiler. Pitoy-pitoy. La, bibi, may pinaka kinamanghuran guys ay. Kinamanghuran guys. Para nga ni Angel. Butan kayong inapay guys oh. Kuray mag-angkol. Wala Angel na guys. Okay. Astoy guys. Alright. Pili tag pinakadako guys. Ito ikuan na to. Daan ni kaputahe guys, duha ni kaputahe. Ang binabugon guys. Duha kaputahe. Putahe.